Mwachoma bwanji maZambians, mwachoma bwanji? 2 days ago kuli ka video kamene ninali kukamba kutokoza pa president pa issue amene banachosapo defamation of character, bene bache munthu aliwonse angakambe chamene afuna. So this morning I was watching Chilufya Tayali, mawu amene anawuza pa president bachilufya Tayali. Ukupena tabapenera ku muntu ushapena, tabapenera ku muntu ushapena tayali, echo ndiye kweba. So HH wamuuza mawu ya, so President HH, is it because anakuletela freedom of expressing yourself nicely? Is it because anakuletela free education ya bana bako bamene wakangiwa kupunzisa? Unless wakamba zina ya HH ni pamene manje Chilufya Tayali bana bako badya munyumba. Chilufya Tayali waibala kuti PF yenze mupower, ayo ma ideas amene wenze nawo ba PF benze kusebeza pamene wanasebenzera bantu ni vichani? Mu 1 year 4 months amene asebenza HH, over 100 jobs amene achita create, pamene afuntira ni pati? Anyway, I don't blame you. I blame baku China pamene banakuchita release. I blame baku China pamene banakuchita discharge early. Suweze suppose kuchitwa discharge, mentally disturbed ikali mumutu mwako. You are Mr Handsome, so ife bazimai timvera kubaba kuona mwana ali monga iwe ni wofunta ayenda chasala manje ozamba kuyenda chintako. So bachainama, please, I'm appealing to you, tengani minkwala, please, mumpase kwa injection tayari abwelele panomo pamene enze lili, because ife tikayangana as Zambians tafaka Chilufya Tayali apa na Hakainde Hichilema president amufaka, wamene wazaona ati ni wofunta ni ndani. Imanje yo wamene suli wofunta, pamene uchita ni vichani? It is the name yamene unapasa kuti ni chipani. Chipani chako icho si chipani, kaya ni munyumba mwako na mkazi wako, na mkazi nchi amene anakutabira. So iwe Chilufya Tayali, pamene ulili apo ukankhala ufunika kuyamba ati ine ni mutokoze Hakainde Hichilema wamene analeta this nice name yokamba ati HH. Ukamupunda chaba ati HH, uziba kuti pamene pajoka chauta pamene wokupasa kaki envelope bakupasa ni pamene odyera. Ufunika kumutokoza Hakainde. Hakainde sachita respond ku bantu bali monga imwe. Aa, olo ine nakamba chabe chamene achinikambe chifukwa cha vinthu pamene wakamba va baba. Iwe ofunika kupasi wa mwana wako number 3 wamene unabala muchigololo ni wamene afunika kukuyankhayo mawu. HH ntchito zamene achita ni zikulu. So iwe ngati ufuna kukhala president of this country, ndiye type of the president wamene akambe vamene wakamba tayari. Is HH your size? HH ni mkulu kwa iwe. Even if anampasani freedom yakuti give a long rope to a fool so that you can hang yourself, ni chamene achita Hakainde Hichilema. Mr Tayali, we are following you over this, we are following you. Ba president, yes, munachichosapo, but we as the owner of you as the Zambians will follow them up. We can't allow that lawlessness in this country. This is a Christian nation. You can complain, but your complaint if nikonkhala ya genuine. Pamene okamba sivili tulu, pamene okamba sivili tulu, angenesa bantu bangati ntchito ya Hakainde within a shortest period? Angenesa bantu bangati? Abo manje ba pension zabo bayenda, imwe mwenzi okamba pakila 65. Aliyense amene akwanisa chabe sete maezi afunika ayenda kuja, bantu bayenda batenga ndalama zawo. Chamene ofuna HH akachite, imwe mukachite prison chichani? So ungachite prison chifukwa pali HH ni pamene odyera. Ngati sukamba pali HH sungadye, unajaila ufune bantu bakugwira, then bakamba okaenda okakamba soti zadya zawo. You are going nowhere and we won't allow you to do all those nonsense. Tayari, tomorrow is 1 2023, we are going to put you mu gear 4 and uzavina ndendeule, uzavina ndendeule. Tayari, I'm warning you. Me alone, I'm warning you. Ngati kuti abo maine mukamba nawo kumwa nawo tuchaso, me, I'm warning you, pali HH uzavina ndendeule, ufunika kuivina to all Zambians, because na bana batu na bazikulu batu bose bayambonkhala bwino, bose bayenda ku sukulu. Kwamene tinaenda kuja bantu benzo ogulisa mankuku, balibe nkuku mumizi zinasila kuti apereke chabe mwana ku sukulu. You can't appreciate chamene achita munthu. You want HH to be like Jesus. Chamene uchitewe ni chitani muchipani chako? Kabalangize bantu, just ward committee yako, you as a president, ati president, president, ndiwe president, ndiwe president, ndiwe president, president wakuti ndiwe president wakuti iwe. Bwelela ku Chainama iwe, mankwala jana tsala hafu, bwelela ku Chainama so that unkale normal. We want you. This is a Christian nation. Go back to Chainama. I thank you.